Kepada Mama, terima kasih. Semoga Mama diterima dengan baik, diberikan yang terbaik. Sampai jumpa, Mama. Kami, Mama, selalu mendoakan semoga yang terbaik. Ma, selamat jalan. Ini adalah penghormatan kami terakhir buat Mama, biar damai di surga sama Tuhan Yesus. Ma, aku percaya, Ma, Tuhan menerimamu, Ma. Doakan kami dari surga ya, Mama. Makasih. Selamat jalan, Ma. Ini kami anakmu semua di sini, parumaenmu, borumu, opumu, semua. Memang berat, banyak yang terbawa sedih, tapi ini adalah yang terbaik. Udah sembuh penyakitmu, Ma. Dan jadilah engkau menjadi pendoa bagi kami dan juga Bapak dan juga Opung yang ada mungkin tondinya melihat kami di sini. Jadi mangaramoti ma hamu sude. Sehat-sehat hami, dapot hami pabalahon angka anak nami tu sikola na paling sibuk, dapot karejo na denggan. Ya, yang merasa, boha, yang merasa dulu, ya. Terima kasih, Mama. Semoga aku bisa melayani Mama dan perjuangan Mama yang sakit. Terima kasih atas kepercayaan yang telah diberikan. Salam dari Inang, selamat jalan buat Inang. Terima kasih atas segala kebaikan Inang selama Inang hidup. Maafkan kami bila Inang sering sedih dan susah. Kiranya Inang damai bersama Bapa di surga. Doakan kami, anak-anakmu Inang, parumaenmu Inang, borumu, cucumu, sehingga kami ke depannya bisa lebih sehat, banyak rezeki. Terima kasih. Inang, hari ini kami terakhir bisa melihat wajahmu, Nang. Sampailah Inang di sisi Bapa dan bisa menjadi pendoa buat kami, anak-anakmu, parumaenmu, pahopumu semuanya. Jadi pendoa buat kami yang masih berziarah di dunia ini. Begitu juga semua kami, anak-anakmu, parumaenmu, semua dapat pencarian, diberikan kesehatan, rezeki yang baik, agar kami bisa lebih baik mendidik anak-anak kami. Kiranya semua juga pahopu-pahopumu yang masih sekolah, sekolah juga sampai dengan apa yang mereka cita-citakan. Begitu juga yang sudah selesai kuliah, bisa mendapat pekerjaan yang mereka harapkan. Selamat jalan, Inang. Terima kasih. Opo, terima kasih untuk selama ini, Opo. Sukses untuk semuanya, Opo, untuk sekolah dan pekerjaan. Terima kasih, Opo. Selamat jalan, bahagia kamu di surga bersama Tuhan Yesus. Asa disomba hami hatutuon nami, baen hamu ma gondang somba i. Jadi molo tung na adong na lobi hurang, marpanganju na muda. Boan di bagas tangiang, ba sehat-sehat hami na di ulu Galung on. Selamat jalan ma di na muda. Selamat tinggal ma di hami. Jalo gondang nama. Jalo gondang. Jadi di amang na malo nami, asa isomba hami na tua-tua nami on, baen ma jo gondang na opat puting. Iya. Jalo ma, pakai. Iya. Atas sama ma. Mauliate, mauliate, Amang. Mauliate. Kami dari hita. Tangkas do hita. Boan hamu eda nami on. Son sahat. Tato, isi keluarga, marlas ni roha, tato bere. Alai molo binereng situasi na masa baen on, molo isi mate. Ala songon i na masa, gabe ndang boi tatua bangsa muse ro. Itu ras parhade ndang hon. Nunga ipatellok hita, ipatellok hamuna, las ni roha tasude. Au ito, molo tung didok ho au, rap do pungki mangkatai ni ndang. Molo bereng jolo do, hurasa on. Eda on do pangidoan. Pesta pekuburanna, ipasantana, ipadading gondang. Alai ndang tahu lah, orang sarak-sarak do, tak mampu. Ndang na holan na ikut kita do apa, do apa di, na bang lo, terus dia do hadir do sasude hubereng hata ni hur hita. Tadoma, ai, hata jolo pada, sai dok di, ra ma simbani hur, ra ma siurup-urup. On ma, ijari ipaterdahon do. Molo, pala eda na dua, ito, apalagi desa do. Eda reprita, tak tolong. Alai, lakin, gigi. Unang palak hamu antong. Dohot pe, angka hahaanggi, na sada do kan hur, tong kabari. Naeng on, dao pe bodo, pangkatai, ima te. Di pangidoanku tong do murah. Ito, ingkon bahasa Batak, usaha, ingkon dapot. Dah? Di las do ra hamu bereng edaku pe. Patu. Mauliate ma. Di songon i ma, edaku. Molo pe eda, on do, turpuk. I pe, mauliate do. paduahon pulu umurmu ba, borus nama i godang. Alai tung las ma roham di parborhat na binahen ni angka ibotongkon sude na marhahamaranggi, di parhahamaranggi, marhahamaranggi kadang denggan. Marpasahat, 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 marpasahat. Las ma roham da. Selamat jalan ma i ho. Selamat tinggal ma i hami sude. Didokkon, manogu ma atina, mutar tu pangkok Jesus. Marpangido ho Tuhanta i. Lean pangidoan sehat-sehat sude, dapot angka rejeki na tama. I ma pangidoanku hela. Mauliate ma di hamu sude. Songon i ma ke, mandok hu ba. Asa na harus bagus. Horas ma. Oh, bajo gondang samba i ba amang na malo nami. Jadi, tajalo ma hasahatan ate, habojou ate. Iya. Amang na malo nami, halo ma singkop tortor bona ni hasuhuton, rakyat, angka boruna. Tangkas ma baen damang, gondang hasahatan sitiotio ni amang. tading songon i nang na marhahamaranggi. Tangkas ma baen damang gondang ni gabe ni horas i, Amang. Oh.